más. Ahora voy a enseñar cómo descargar efectos especiales. Luego el un suscriptor me lo pidió, que fue Stop Motion y más. Suscríbanse al canal, por favor. Y me lo pidió, entonces dije, sí, ¿por qué no lo doy? Y ya, y ahí para poder hacer Stop Motion. Tengo gente que no se... ¡Se mataron los Vengadores! Se van aquí, no sé, se van a mi video Hulk es malo. Se van aquí les va el link. Se los voy a poner si ustedes quieren ahí también en la descripción del video o en un comentario como ustedes quieran, pero si quieren se los puedo dar, no tengo problema, pero pues los que ustedes quieran, en fin. Bye. Entonces, ¿cómo lo explico? Aquí se van a este link que les voy a mandar, que era el video de Hulk es malo, ese video, y aquí le voy a dirigir una página que dice Android, Instagram, Rapid. Sonían aquí en dice descarga, no se van a otro lugar, Entonces después de ahí se van, espérense que agarre la página, está un poco lenta, lo sé, pero hay que tener paciencia. Si no agarra, es que algo hicieron mal. Entonces, no creo que se va a agarrar. Es que lo agarré y no agarré. Entonces, pues es que... Le van a poner download. Y le van a preparar 2 segundos. Después de aquí van a saltar la publicidad. Después de aquí se van a ir al link. Y aquí tienen el sonido. Lo descargan. Y luego después, cuando lo descargaron, se van a sus archivos. Que es aquí. Aquí son mis archivos. Después de ir a sus archivos, aquí tienen, no sé, documentos. Y aquí lo extraen. Aquí un botón dice extraer y lo extraen. Aquí, ejemplo, aquí se va a extraer ahorita uno. No, es un ejemplo. Ahí le ponen extraer y ya tienen sus videos. Y quiero aclarar que para pasarlo a Stop Motion Studio Pro, tienen que, a Stop Motion Studio, tienen que a fuerza tener el original, porque yo probé con el pirata y no. Entonces, vamos al Stop Motion Studio y da para hacer los efectos sonidos. Bueno, bye.